ama laga bhal nimite aha nai. Hoile bi Isor ta laga plan ichha hua nimite ama khan ke etu bar etu jaga te pathaise. Tai laga ichha kuribole ahise. Manu laga khushi kuribole aha nai. Hoile bi Isor laga ichha toh kuribo koi kena aji etu jaga te khara kurise. Manu bishi manu koi, "Ai, ama laga culture toh ama laga identity ase," koi. Ama khan laga culture toh hoile ama la identity ase koi. Hoile bi etu toh false doctrine ase. Etu false teaching ase. Ki nimite our identity is not our culture. Hoile bi ama la identity ki ase koile, Jesus Christ is our identity. Amen. Jisu Krista ama la identity ase. Muria laga din te, apni aru ami muria laga din te, apni laga culture apni ke bachabo naparibo. Ami ke bachabo naparibo. Hallelujah. Jisu Krista he ase de. 2 Corinthians chapter 5 verse 17 te koa nishina. Therefore, if any man is in Christ, he is a new creation. The old has passed away, everything becomes new, koise. Ama khan toh notun laga bachan ase. Ama khan kiman jon dikhi ase, mili kena Isor ke worship kuribo. Itu worship na jage de, Isor laga kotha ete ekta duita ami koi kena Isor logote ama khan worship kurina jabo. Bible de Romans chapter 1 verse 21 aru 23 de koise. Isor laga kotha tu koise, itu manu khan toh hoisile, although yes, they knew me, tahan toh ami ke jane, hoile bi ami ke worship na kure. Hoile toh tahan ki worship kure? Tahan toh nijor para bana laga, tahan toh animal khan, bird khan, reptiles khan, tahan worship kuri ase. Itu koise. Bible de aru koise, ahi kena Mark chapter 7 verse 13 de Isor laga kotha koise. Isor laga kotha tate ama ke koa toh hoisile, apni khan toh hoisile Isor laga kotha toh remove kurise. You have to remove the word of God because to hand down your tradition. Itu koise. Itu nishina ama Nagaland de exactly it is happening in Nagaland. Amar itu bishi hoshiyar hobo lagi ase. Amar aji yate ahi kena thaka ha Nagaland de ama khan 1970s de, 1990s de ama laga apucha Rosopi, apucha Mughal hu toh hoisile, tai toh hoisile prophecy dise. Ek din Nagaland de Naga manu chiria worship kuri jabo de koa toh, itu prophecy toh 2000 de prophecy fulfill kurise. Aji amar hoshiyar nai koile, Bible de itu against ase. Aman itu jaga de aji khojor de worship kule aha toh. We are not here to please anyone. We are not here to promote Hornbill. We are not here to celebrate this Hornbill. But we are here to worship the King of Kings, the Lord of Lords. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God is good. All the time. All the time. God is good. God's people said hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kiman bi khushi ase. And all the viewers here, bahar para foreign para hi thakbo pare, tourist khan, kiman jon bahar Nagaland outside ase. If you are here in Nagaland just only to worship this hornbill bird, I'm telling you, you are in the wrong place, because Nagaland, we declare ourselves as Nagaland for Christ. Amen. And so Jesus ring Nagaland. So Jesus is here with us today. If you are here in Nagaland, if you have not experienced the power of Jesus in your life, you have not tasted the real taste of Nagaland. So this morning, I want you to taste the power of Jesus here this morning. Isor laga aji takota manso manu experience kuribo. Are you ready to worship God? Yes. Are you ready to praise God? Yes. How many of you kiman jon Isor ke worship kuribole ready ase? Let me see your hand. Ekbar hath sabo. Ekbar Jisu naam te khara kuribo. Jisu naam te khara kuribo. Aji etu din toh hoishe ashirwad laga din ase. Isor laga ashirwad borta ase. Aji kiman jon thaki ase? Age te koa nishina, manu laga khushi kuribole aha nai de. Isor laga kotha ki ase, etu hosa toh kobole ahise de. Hey, ministers khan hobo pare, MLA hobo pare, VVIP hobo pare. Ekdom dangor dangor manu thakibo pare, hoile bi aji kiman jon ena dikhi ase. Bible te ekta koi kena moikhan gana te jabo. Joshua 24 verse 15 te koise, "Choose today whom you